Do mi rekomensas bonege. Bonege from the top. Vido ĝis la fina venko. Yes? Vi registras? Saluton al ĉiuj, do ni estas en Arut. Saluton! Do hodiaŭ ni estas en Toulouse. Do ni komencas nia vojo kun la kapitolo kiu estas tie. Do la kapitolo nun gastigas la urbodomon kaj la teatron de Toulouse, sed antaŭe la Capituls, kiuj estis la magistratoj de Toulouse, decidis konstrui ĝin por esti la sidejo de povo dum pli ol 8 jarcentoj. Nun la kapitolo estas fama por esti la emblemo de Toulouse kun la Occitana kruco kiu estas tie. Do pri la Occitana kruco estas esenca kunvenejo por la tuluzanoj. Kaj do la Kapitolplaco estas ornamita de granda Occitana kruco, kie oni povas vidi la signojn de la zodiako. Ĉi tiu kruco, ankaŭ nomata Languedoka kruco, estas 12-branĉa kruco. Ĝi aperis dum la regado de Raymond VI en 1211. Ĝi estis uzata kiel simbolo de la provinco Languedoko kaj ĝia ĉefurbo Toulouse. Hodiaŭ ĝi estas la emblemo de la urbo de Toulouse kaj aperas en tiu de la administra regiono Okcitanio kaj simbolas la okcitanajn kulturon kaj lingvon. La kruco sur la Kapitolplaco estis desegnita de Raymond Moretti, franca pentristo kaj skulptisto. La originala dezajno de la artisto estas el bendoj de kruda bronzo kaj la originala dezajno de la kruco estas el bendoj de polurigita bronzo. Do ĉiu bulaso reprezentas la 12 kardinalajn punktojn, la 12 monatojn de la jaro, la 12 horoj de la tago kaj la 12 zodiakaj signojn desegnitajn de Raymond Moretti. Por daŭrigi kun la verkoj de Raymond Moretti, oni povas daŭrigi kun la Galerie des Arcades, kiu estas miksaĵo de galerio kaj strato rue en la Franco. Do ĉi tie oni povas, fronte al la kapitolo, oni povas vidi 29 pentraĵojn, kiuj estis faritaj de Raymond Moretti en 1996, kaj ili reprezentas la historion de Toulouse kaj de la tuluzanoj. Oni komencas la galerie kun la unua pentraĵo, kiu estas la Venuso de Lespug. Kaj ĉi tiu skulptaĵo estis malkovrita en kaverno en la vilaĝo Lespug ĉe la piedo de Pireneoj. Do oni povas daŭri kun la trian, kiu reprezentas la vizigotoj, ĉar Toulouse estis urbo de la ĉefurbo fakte de la vizigotoj. Do poste oni povas vidi la kampanjo kontraŭ la kataroj. Do ĝi estis proklamita en 1209. Do en la dekoka la artisto volis paroli pri briko. Do la teksto estas kruda aŭ pafita, gipsita aŭ nuda. Ĝi estas la plej ŝatata materialo de tuluzaj konstruistoj ekde la antikveco. Spegulante varmon kaj lumon, ĝi donas al la urbo sian koloron. Do, oni povas fini eble kun Claude Nougaro, kiu kantis O Toulouse, kiu estas lia plej ŝatata kanto, kaj estas grava kanto por la tuluzanoj.
Do la agadoj de Esperanto Kulturcentro do ECOCO de Toulouse disvolviĝas ĉirkaŭ 3 aksoj do informi pri Esperanto, instrui Esperanton kaj uzi Esperanton. Do unue por informi pri la internacia lingvo ni organizas atelieron por malkovrigi Esperanton, informtablojn en asociaj forumoj kaj prelegojn. Kaj ni ankaŭ havas radioelsendon do Esperanto magazino, kiu estas unuhora elsendo parte france, parte esperante, lunde vespere. Do ĝi enhavas anoncojn pri la aktualaĵo de Esperanto en Toulouse aŭ en la mondo, kronikajn, intervjuojn kaj kompreneble Esperanta muzikon. Krom tio, niaj sociaj retoj kaj retejoj estas sufiĉe aktivaj. Ni sendas novaĵleteron ĉiusemajne kun la novaĵoj kaj la eventoj de nia asocio. Kutime la semajno de Esperanto aŭ SEMEO okazas ĉiujare en marto, do dum 10 tagoj Toulouse iĝas loko por internaciaj renkontiĝoj, esperantaj koncertoj, debatoj, diversipaj atelieroj, lingvo-kafejoj, cele al malkovrigi Esperanton, ĝian kulturon kaj la Esperanta movado al la ekstera publiko. Kaj poste pri la instruado, kompreneble eblas sekvi kursojn kaj staĝojn kun ECOCO, do malsamaj niveloj aŭ daŭroj estas proponitaj, do ĉiuj estas bonvenaj. Kaj fine ni kompreneble uzas kaj utiligas Esperanton ĉiutage, do kun aliaj membroj ni ofte partoprenas lingvo-kafejojn, ni organizas monatajn manĝoklaĉojn, ludvesperojn, ni regule organizas Esperanto-feston, regionan Esperanto-feston en decembro. Ni organizas promenadojn, do bicikle aŭ piede, vojaĝojn al kongresoj, internaciaj renkontiĝoj, kaj ni ofte akceptas esperantajn prelegantojn, kaj de la pandemio ni ankaŭ aktivas rete, kiel por la projekto Tra la Mundo. Kaj ni ne forgesu niajn bibliotekon kaj libroservon. Ni prunte aŭ vende disponigas grandan elekton de dokumentojn por lerni la internacian lingvon. Ekde 2017 ECOCO partoprenas multajn eŭropajn projektojn kadre de la programo Erasmus+, partnere kun aliaj esperantaj asocioj kiel TEO, ECI, BES, sed pluraj aliaj. Ekzemple la projekto Trejnado de trejnistoj okazis en Toulouse en junio, sed eble ni riparolos pri tiu projekto poste. Nun ni vizitu la urbon. Krom kapitolon, Toulouse havas belajn turismajn kaj historiajn lokojn, kiuj vi devas viziti se vi loĝas aŭ se vi vizitas Toulouson. Ekzemple la Basilikon de Saint-Sernin kaj ĉe la bordoj de la rivero Garono vi trovos preĝejon de la Droite. Tiuj du lokoj ankaŭ estas grava, tras ĝin iras unu el la franca vojo al Santiago. Apud Toulouse ni havas alian esperantistajn urbetojn kiel Donville, kie estas la estudio Vinil Cosmo. En la Occitana regiono ankaŭ troviĝas la vilaĝo Aruto, kie trifoje jaroj ni organizos semajnfinojn por lerni Esperanto kaj organizi trejnadojn. Sed bone, estas pli bone se Jad parolas pri tio ekde Arut. Saluton al ĉiuj, do ni estas en Arut, kiu estas la tradicia loko por la staĝoj kaj por kursoj de Esperanto. Do, kiel mi diras, tradicie estas lokoj nur por kursoj de Esperanto, sed tiujare mi pensas ke iom da kursoj fakte okazis, sed ankaŭ okazis la trejnado por iĝi trejnistoj, kiu estis en Toulouse kaj dum la semajnfino okazis en Arut, do ĉi tie fakte. Kaj ni partoprenis en tio, ni ricevis trejnadojn de la homoj kiu trejnis por iĝi trejnistoj. Kaj do jes, ni partoprenis en tio, ni havis trejnadojn pri humajn rajtoj, ni havis trejnadon pri strategia plano, pri lingva politikon, kaj estas tre bela loko, tre bela ĝardeno.
Kiel miaj kolegoj diris, ni partoprenis en Erasmus Plus projektojn, kiujn ni faras kune kun aliaj asocioj, kiel ECI, Cosmos, Dana Esperanto Asocio, inter alia. Multfoje ankaŭ ni gastigas esperantistojn, kiujn volas partopreni en niaj eventojn. Ĉi-jare ni ricevis Tuŝka, ĝenerala sekretario de TEIO, Clement, presidanto de la Junulara Esperanta Franca Organizo, kaj ni faris etan intervjuon kun Valentin, nuntempe volontulo ĉe TEIO. Do unu celo de ECOTSO kaj de Esperantujo ĝenerale fakte estas bonvenigi aliaj esperantistojn el la mondo. Do nun ni bonvenigas Valentin, kiu venas el Rotterdamo. Yes, exacte. Do mi estas nuntempe volontulo ĉe de TEIO, kies ĉefsidejo estas en Nederlando. Yes, do kion vi faras en Toulouse fakte, Valentin? No, bona demando. Nu fakte TEIO, do la tutmonda esperantista junulara organizo, estas la asocio kiu, kiel diri, agas kiel reto por la junaj esperantistoj en la mondo, kaj ankaŭ subtenas la lokajn agadojn de esperantistoj laŭkapable kaj laŭbezone, laŭsituacie. Kaj ĉi tie ni estas en Toulouse por iom diskonigi la agadon de ECOTSO kaj ankaŭ valorigi la lokajn agadojn de esperantistoj. Do ĝenerale en TEIO ni agadas ĉefe, mi diru, rete pro la pandemio kaj ankaŭ pro la internacieco, kaj ĝenerale ni laboras de hejme, ĉefe pro la pandemio, sed ankaŭ vojaĝas kiam eblas al aliaj eventoj aŭ aliaj lokoj por renkonti la esperantistojn tie kaj helpi kun diversaj aktivadoj. Do ĉi tie mi venis por maldiskonigi la agadon de ECOTSO, por materialo de UEA kaj ankaŭ por helpi al materialoj de ECOTSO reciproke. Kaj ankaŭ por malkovri simple Toulouse-on. Yes. Estas alia flanko, mi venas de la alia flanko de Francio, verdire, kaj tute ne konas la regionon, do mi ĝojas. Ni esperas ke vi amuzis dum la vizito, do dankon. Kaj ne forgesu sekvi nin en niaj societretoj. Dankon kaj ĝis! Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time